your name? Mariam. Mariam. So what, you have something really special that can make me not hungry? Our menu is all day. We don't have, we don't do all day. Yes, we don't do breakfast for breakfast, lunch for lunch. Once you walk into our restaurant, open our menu, whatever you see on that menu, food you like, you feel you want to eat at that particular moment, you order, we make it for you. So our three most selling breakfasts. Let's go. Page 1. Go to page 9. Page 9. Yes. Every day you change the newspaper or? No. Once in a year, every year we change our menu. In the next 2-3 months now, we are going to come out with another menu, same to change for the year. So every year we change our menu. We add new food, we remove some, we add some, and we give you the healthy food you want. All right. So we start from page 7. All of our breakfast include egg, but you have the right to change whatever egg you like on this food. We have three most selling food for us. We have the breakfast bowl, which includes avocado, salami, rice, veggies, egg. And you have the right to change your egg. We have poached egg, scrambled egg, sunny side up, fried egg. Anyhow you want your egg, let us know. We change it for you. It's a vegan, fresh. All of our food are organic. We start from scratch. But we the don't salami is vegan? Yes. So we don't do, we don't put in the fridge. We start from scratch. That's why our food sometimes take 30 to 25 minutes before food ready. So you have to be extraordinary patient for us. Then we go to page 9. We have the Heartbreaker pancake, which is also delicious for some people. Then we have this pancake Caesar. Also, it's not gluten-free, it's not vegan also. Then, mostly for the children. Then we come to page 10. This is our number one most selling food. It's called Farmer's Avocado Toast. This dish can be changed to any type you want. If you are a vegan, if you are a gluten-free person, if you combine all together, this dish represents it all. Ask me what Let's is not inside. waste. Let's not waste time. Yeah. Get me this. Because it's on the gluten-free bread. We have mashed avocado, red radish. We have roca, egg of your choice. Then fried veggies on the side. That is Farmer's Avocado Toast. You have the right to change it anyhow you want it. Let's not waste time. Get me this. So how do you want your egg, sir? Poached. Poached, medium or well done? Medium. Sure. Heartbreaker pancake. لا لا. شو هلا نشوف اخبار اليوم. شو Pancakes? Pancakes. لا لا، no pancakes. No pancakes? بنصحوا. You One know, pancake. You know, we have the dish are very big. Okay. So why not order two first? If you need more, we can go. Okay, I agree, but I want this. Okay, pancake. ربيع رمان، اخبارك؟ شو بتقول له well done؟ ما نقيت المنيو كله؟ مزبوط انه انا باكل، بس انه مش اللي طلبتهم. اخباري منيحه الحمد لله، كنت بخير الله. شو good. جديدك؟ مشتاق لك، احب اقضي وقت انا وياك، ما فضينا هالمره، المره الجاي. جديدة منيح، هلا عم نحضر شوية سفرات، طلعات، نزلات، موتوسيكلات، جبال، بحور. كل شيء interesting ما بتاخذني عليه، ميرسي ربيع. Motorcycle اليوم. Good morning, good morning, good morning. أربعة اسمه Baker's Kitchen Destination، كثير كثير لذيذ. طلعوا على المنيو، المنيو هو جريدة، جريدة شرعية، نصه بالانجليزي نصه بالعربي، صور كثير، صور كثير، اخبار، اشياء لذيذة. My personal wish. الزلمة جاي من المانيا فتح هون. كل المنيو عليه carbohydrates، total fat، protein، etcetera etcetera. في شوكولا، في خبز، خبزه كثير مشهور، كله sourdough، بطل الخبز sourdough bread، كله organic. عنده اشياء لل organic، عنده اشياء لل vegetarians، عنده اشياء لل vegans، في شيء لكل حدا عباله يجي. كثير في عيال، كثير في اولاد، مش غلط لانه عندهم محل لهم جوا، في قعده هون، قعده جوا، المطبخ مفتوح، بتشموا ريحه الخبز بكل البنايه. صوره كثير حلوين. هي تاني مره بجي لهون وقلت بعمل له surprise لربيع وبجيبه تياكل light and healthy اللي بقلك. رجعت حياة ما قبل الكورونا، الحمد لله. الشغل رائع بجنن، كل شيء، ال activities رجع كل شيء open، بس اجى الشوب يا انطوني، اجت ال 44 وال 48، مش ام 40، ام 52 هلا الشهر الجاي. رجع البلد، رجع الحركه، العجقه، المطاعم مفاوله، الاوتيلات مفاوله، العجقه على الطريق، كل مشوار بده minimum نص ساعه. رجعت الحياه مثل قبل كورونا، بس شوب شوب، هيدا ما في مشكل. هلا 90% من الوقت الواحد بيقضيها جوا. البحوره شوي بلشت تفضى، المولات مفولة، المطاعم مفولة، ال AC وين ما كان. رجعت الحركة، وشيء كثير كثير بحمس. بتشوفوا الشغل، بتشوفوا الناس، بتشوفوا الناس اللي كانت مزروبه صار لها سنتين، كله عم بيظهر، كله عم بيشتغل، كله عم بيظهر، كله عم بيفكر. هالمدينه بتخلي الواحد يفكر كثير، بتخلي الواحد يشتغل كثير، بتخلي الواحد راسه يضل عم يشتغل، وشيء بيفتح القلب. وفي اصحاب مثلك ربيع، زدناها بالاخر. شو بيعملوا حالهم عم بيعملوا؟ شو بيعملوا حالهم عم يشتغلوا؟ كيف يعني خلص تعال خبرهم شو بقول لك كل مرة، خلص. سخنة؟ طازة سخنين، شيلتان طيبين. بيجي معه زبدة home made. Yummy. حاج تصور كل. ريحتهم تجي الخبزة هيدي هيك ضيافة مع الزبدة يلي معمولة in house. Sourdough bread fluffy spongy وهي wow wow مع الخبزة المحروقة الشيبس. هي بس تبليشة. ابطال الخبز، ابطال. شو عم تعمل؟ جلس لك اياها. عم جلس لك اياها. ها هيك ولا؟ يلا كل. كوليسترول. انا اسمع حمص افوكادو. Famous حمص افوكادو يا اخي. Famous افوكادو، طلعت وانا عم اسمع حمص. Wow، طعمة المانيا، طعمة street food المانيا. الموتات واللحمة والخبزة. حسيت حالي سافرت على المانيا، غريب الاحساس، مثل ساعة الواحد بياكل حمص طيب بيقول حسيت حالي سافرت على لبنان. Wait. Excellent food. Excellent food. Excellent. رائع. Fresh. Healthy، قريب على القلب، خفيف، طعماته لذيذين. اخذ ثلث ساعة عم يحضروه live، ما في شيء من براد. برافو. Super yummy. صار وقت ندوق ال pancakes. Fluffy pancakes. شوية كريم. Oops. Very fluffy. Lightly sweet. Very healthy. وبلا صوص وبلا كريم وبلا syrup وبلا كل الاخبار، وطيبين. لا لا برافو. رائعين رائعين رائعين. بعتقد sourdough pancakes رائعين، سوبر رائعين. Recommended all the way.